سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. صدق الله العظيم وصدق رسول بكتابه الكريم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, yang artinya, maka barang siapa tidak mengetahui asalnya kejadian diri, tidaklah sah amal ibadahnya, dan sia-sia belaka atas perbuatannya. Maka sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wujuduka janbun azim, la yugasiruhu janbun. Yang artinya, diri anak Adam itu dosa yang sangat besar, melainkan mereka yang mengetahui, melainkan mereka yang makrifat kepada Allah. Nah, jadi artinya anak Adam, anak Adam itu ya kita, ya jasmani, berdosa besar. Apapun amal ibadahnya, sekalian amal ibadahnya tidak akan diterima amun kada mengetahui hakikat diri nang sebenar-benarnya diri. Kada diterima amun kita kada makrifat kepada Allah Ta'ala. Rasulullah memadahakan. Karena pasal diri ini andaknya ya di ilmu hakikat atau ilmu tasawuf. Bila orang kada mendapatkan ilmu hakikat atau ilmu tasawuf, maka orang itu beramal ibadah walaupun 1000 tahun lamanya beramal beribadah, tapi kada tahu lawan hakikat diri Allah Ta'ala itu siapa, di mana adanya, maka sia-sia amal ibadahnya nang 1000 tahun. Kadang-kadang orang hanya terlena kepada amal ibadah. Hanya terlena, terpandang kepada amal, banyaknya amal, banyaknya pahala, tapi kada mengetahui lawan ampunnya pahala. Nah, makanya disuruh kita tuh marumus supaya mengetahui diri. Tujibul badani haya ala qalbi, tujibul qalbi sara ruhi, tujibu ruhi siru nuru, tujibu nuru siru ana ila ana. Nah, maksudnya itu, hancurkan jasmani, jadikan hati, hancurkan hati, jadikan roh, hancurkan roh, jadikan nur. Bila tatamu lawan nur, tatamu lawan diri Allah Ta'ala. Kayapa menghancurkan jasmani? Maksudnya, ampih berbicara masalah jasmani, tangan bergerak, ampih tangan yang bergerak. Hati nang mendorong kepada tangan bergerak. Nah, ini diulangi lah. Hati kalau nang menggerakkan kepada tangan, coba mun kada ada hati kalau tangan bergerak. Nah, lalu hancurkan pulang hati, ampih berbicara masalah hati. Siapa nang artinya menggerak daripada hati? Tentunya roh. Nah, ampih berbicara roh pulang, hancurkan roh, jadikan nur. Ampih berbicara roh, Nur Muhammad nang ada. Bilanya Nur Muhammad nang ada, itulah zat diri Allah. Di mana adanya? Ada pada diri. Nah, itu tuh nang wujud artinya ada, mustahil Allah Ta'ala tiada. Wajib bagi Allah Ta'ala ada. Wajibnya itu di mana? Nah, nang ngaran wajib itu kan pasti ada. Wajib ada buku, ini barangnya. Wajib ada HP, ini barangnya. Wajib adanya Allah Ta'ala, mana barangnya? Nyatakan kepada wujud manusia, jangan takutan. Bila takutan berarti berpisah lawan Allah Ta'ala. Kita bukan mengaku sebagai Allah Ta'ala, tapi menyatakan, membenarkan bahwa nyatanya Allah Ta'ala ada pada diri manusia. Aku nyatakan diriku ini, jar Allah Ta'ala, sebagaimana nyataku kepada manusia. Lihat manusia itu lihat aku. Jalan manusia itu kenyataan daripada jalanku. Lihat manusia, itulah sifat basar aku nang tajali. Tajali itu artinya nampaklah. Nah, makanya di situ kalau orang mengetahui tasawuf itu, tahap pertama itu tahali dulu. Setelah tahali, lalu takhali. Setelah takhali, lalu tajali. Tahali itu artinya bersihkan batin lah. Bersihkan batin daripada sifat tercela. Nah, dibarasihi. Maksudnya hati ini dibarasihi, jangan ada akuan kita nang merasa hebat, nang merasa sambahyang, nang merasa baamal baibadah itu dibarasihi, jangan kita. Itu nang tahali. Lalu takhali pulang. Takhali ini artinya mengisi batin pulang dengan sifat terpuji. Lalu diadakan amaliyah, zikir atau selawat. Setelah takhali, lalu tajali. Setelah takhali, tajali. Tajali artinya nampak. Bila kita kada membersihkan batin kita, nang kaya apa Allah Ta'ala ada di situ. Sedangkan hati kita rigat, umpamanya hati kita nah rigat. Kaya apa Allah Ta'ala handak tajali ke sini, bebulik kala wadahnya. Contoh, kita handak maisi drum bornya lah. Sedangkan artinya tahi cacak ada. Padahal tai cacak kan halus saja. Kita buati banyu saimber dua imber sampai sadrum. Ada kan tai cacak? Nah, berarti kan artinya kada barasih. Sama bilanya ada batin kita rigat, ada akuan kita. Akuan tu iya nang artinya nang marasa saurang bamal baibadah. Itu akuan kita. Jadi dihilangakan dahulu. Dihilangakan itu ngarannya sifat tercela, tahali dihilangakan. Lalu tahap takhali. Takhali ini lalu barasih batin ini tadi. Bilanya barasih batin, nyaman Allah Ta'ala natak tajali di sini. Nah, paham ai kalo bubuhan julak-julak lah. Nah, tahali, takhali, tajali. Tahali, takhali, tajali. Pada tiga nih aja pian. Tapi ingat aja di sini. Tapi kena bilanya bulik kada ingat apa tadi jar. Nah, tahali, takhali, tajali. Tajali itu artinya kenampakan jati diri Allah Ta'ala. Makanya disuruh tadi artinya membasmi, melebur daripada jasmani. Nah, jasmani dihancur dulu lah. Jaka istilah handak mangarti Allah Ta'ala itu dikuyak lo jasmani. Setelah dikuyak lalu ada hati. Nah, dikuyak hatinya lagi ada roh. Dikuyak roh ada nur. Nah, ngarannya tu baubah-ubah pada urangnya nitu jua lah. Nur tadi siapa? Nur tadi, nur itu sifatnya Allah. Nur itu kenyataannya Allah. Dan itulah jati diri, zat wajibal wujud Allah Ta'ala. Adalah istilahnya Allah Ta'ala dalam diri ada lah. Amun kadada, kadada harapan kawa ka rumah sini nah. Mulai rumah sampai ka sini, napa nang dibawa? Allah Ta'ala kada? Amun kadada Allah Ta'ala, kadada harapan kawa ka sini. Jadi urang banyak aja tahu baamal baibadah, banyaknya pahala, tapi kada tahu nang dibawanya itu Allah Ta'ala. Nah ini, itu kadang-kadang urang sirik. Makanya artinya di samping syariat kita mengaji ke lain-lain, hakikat dikaji. Ini nang perlu artinya nang dikuati masalah hakikat. Kalau masalah syariat, bila masalah syariat itu kita hanya sekadar kewajiban pun itu sudah cukup lah. Nang halal, ini nang haram, kada boleh kan, itu kan sekadar tahu. Nah, lain nang kaya kita handak belajar fikih, itu handak jadi tuan alim, handak jadi tuan guru, handak manjadi menceramahkan, wajar saja inya belajar fikih lah nang bahimat tuh. Ada kita ni kan kada mungkin lagi lah umpamanya hanya sekadar pendengar aja ya lah. Jadi istilahnya tuh belajar fikih ya tampung aja. Nah, ini nang halal, nang haram. Masukkan kepada hakikat pulang. Inya ilmu ini kan ampat, syariat, tarekat, hakikat, marifat. Syariat lawan tarekat ini jadikan satu lah. Syariat saja lagi, ambil tarekat, syariat ngarannya. Hakikat lawan marifat jadikan satu, hakikat ngarannya. Jadi syariat lawan hakikat saja lagi. Fikih lawan tasawuf aja lagi. Tauhidnya mana? Tauhidnya masuk kepada ilmu sifat, ilmu tasawuf. Nah, jadi fikih lawan tasawuf aja lagi. Kan itu lagi tauhid, tauhid masuk kepada tasawuf. Nah, jadi tauhidnya itu kan wujud jar artinya ada, mustahil Allah Ta'ala tiada, wajib adanya Allah Ta'ala. Dalilnya ya awak kita saikungan. Itu dalil adanya Allah Ta'ala. Coba kita mangkat takbir, nah, Allahu Akbar jar. Enggak lah. Allahu Akbar, nah. Ini masih diri kita nih. Allahu Akbar lah. Umpamanya nah, Allahu Akbar. RD nih. Nah, bakiam sampai sudah RD. Allah. Hanyalah. Jadi rukuk, rukuk ini ragunya. Herdika Allah, herdika Allah. Lalu sujud. Sujud ini panah lah herdi tidak ada. Oh, dasar kada ada herdi ini tadi. Siapa nang ada? Berdiri pian, apa nang pian sambat? Allahu Akbar. Siapa nang ada? Nah, nyatakan aja lagi. Kada perlu disambat lagi. Yakin dan nyatakan artinya Allah Ta'ala dalam diri. Nah, tapi bukan Allah Ta'ala bakurung di dalam diri, jangan. Cuma sambatannya aja lah. Nya kaina dibahas urang lah. Urang tauhid nya pembahasan, Bang. Makanya bila pembahasan pangarasan, bila pangarasan bahira, tahinya kada kawa dijapai. Mau jar waninya jar mangurung Allah Ta'ala di dalam awak. Nah, salah pengertian. Bukan mangurung Allah Ta'ala. Itu sambatan untuk memudahkan paham Allah Ta'ala itu dalam diri dahulu. Lah, ini pelajaran tadahulu. Jadi ulang. Allah Ta'ala dalam diri, bujur dahulu. Tapi sempurnakan. Mun Allah Ta'ala dalam diri berarti bertampat, sedangkan Allah Ta'ala laisa lahu makanun wala zamanun fakhalaqal makana wa zamana. Allah Ta'ala itu tidak bertempat, dialah yang mengadakan waktu dan tempat. Nah, di luar tidak, di dalam tidak, di atas tidak, di kiri kanan bawah atas kada. Tapi di mana adanya Allah Ta'ala, di mana adanya aku, di situ wujud kenyataan Allah Ta'ala. Nah, ini yakin-yakin ini nih. Ya kan yakin ini kan lain-lain pang di antara 10 kapala ini lain-lain. Yakin kah kada kah bajalan pada malam hari, hari pina kadap, kaipuk kah tu duit, kaipuk kah kada kah? Yakin kada? Sakali ditangkap nyari tahi sapi kan. Ah, inya keyakinannya kada kuat kalo. Inya kan bilanya orang, artinya orang bakuburan tu kan kambang bakubah berarti bakaramat kalo. Kada nang orang dalam kuburan tu kada maandaki nang kain, orang kan nang baalamat. Ada jua orang kan di situ. Tahi sapi maka dijadikan karamatnya, orang tu nang manukar kambang, lalu tagugur di tahi sapi. Jadi orang-orang ini malihat ujar tahi sapi bakaramat, nukar orang kambang diandakinya pulang di tahi sapi. Padahal orang tacicir kambang tu nang ka tahi sapi kada purun lagi maambil. Jadi dikira orang bakaramat tahi sapi. Nah, di situlah kalau merumus awak tadi, jasmani, hati, rohani, Nur Muhammad. Nur Muhammad ini diri Allah Ta'ala nyamannya nah. Nang ampat ini harus rakam di utak tuh. Jasmani, hati, ruh, Nur Muhammad. Nah, jasmani, hati, ruh, Nur Muhammad. Nur Muhammad ya diri Allah Ta'alaan. Nur Muhammad, ruh, hati, nyamannya hafal aja, justru hafal, makanya nyaman. Lah, sakali lagi tak ulangi nah, makanya nyaman happy nang ini nanya. Nah, asik mandangarakan rakaman artis gitu nah. Lah, jasmani, hati, ruh, nur, ampat tu bapisah lah. Nah, iya, syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat. Nyiur sabigi pulang, nyiur sabigi karungkungnya, nyiurnya, santannya, minyak lalanya. Nah, sabigi nyiur. Kita patak di bawah tanah. Mau lah buruk. Kada mau buruk, yakin dasar kada mau buruk, amun dibalah mau buruk. Sama lawan manusia, mun manusia ini kada tapisah lagi, jasmaninya ada di sini, hatinya ada, rohnya ada, Nur Muhammadnya ada, meninggal inya umpamanya. Dipatak ke bawah tanah, mau lah buruk, kada mau buruk, nang ampat ini kada bapisah. Karena inya mempelajari di dunia, ini nang ampat ini kada bapisah. Nang urang nang mamadahakan bapisah tu karena inya kada balajar. Nah, ini nih. Kan kalau urang bahari itu bujur, makanya diadakan dalil tu, at-tafakur sa'atin khairun ibadati sab'ina sanatan. Orang yang tafakur berpikir tentang diri Allah Ta'ala lebih baik daripada beramal ibadah 70 tahun. Kan jadi seolah-olah orang syariat meremehkan daripada orang yang beramal ibadah 70 tahun. Maksudnya itu orang 70 tahun beramal beribadah jungkang ruwet, tapi kada ma'rifat, kada tahu, kada kenal, kada pinandu lawan Allah Ta'ala dalam dirinya, maka lebih baik orang yang ma'rifat kepada Allah Ta'ala daripada beramal ibadah 70 tahun. Nah, di sini nih, tapi kebanyakannya lah, ini memang kebanyakannya di mana-mana pun, kebanyakannya lah syariat nang dikuatakan. Hakikatnya kada dipelajarinya. Inya kada pernah mempelajari. Nah, ulun kawan Darussalam, dasar bujur jar kawan tu, nah, Darussalam kadada ilmu di sini. Kami gin jarnya mengaji, bilanya mengaji ilmu tasawuf ini jarnya bukahan ka pagar, di dalam pagar Martapura. Kadada jarnya di Darussalam ilmu nang kaya ini. Seandainya jarnya inya lulusan Darussalam kada mengaji ilmu di dalam pagar, maka sia-sia jarnya nang kami nang didapat Darussalam ni, jakanya istilah tu hanya kulit haja. Isinya kadada. Nah, makanya bukahan kepada guru-guru nang artinya orang nang tasawuf. Nah, di sini. Jadi artinya harus artinya tahu nang diri Allah Ta'ala nang di dalam diri. Jadi kan Allahu Akbar tadi sembahyang kita adalah lalu. Nah, sampai bakiam, kadada lagi kita, diri nang hidup tadi Allah. Lalu rukuk, oh, di situ saat ragu, aku kanya Allah kah, aku kah Allah. Pas sujud, sujud ini berarti kita kan terlindung, lu kada kelihatan lagi kala. Panakan diri kita, dasar kadada. Lalu berdiri kita nah, Allahu Akbar. Nyata kalau nang hidup di situ tadi. Cuma mainnya di batinnya lagi. Bilanya artinya inya menyatakan bahwa diri nang batin itu, situlah tempat zahirnya Allah Ta'ala. Nyata Allah Ta'ala. Jangan kada nyata lagi, wujud sabigi aja, tapi nyata nang ka awak. Nah, kan di situ dalilnya jar tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi. Dalilnya orang nang belajar sifat 20, orang belajar tauhid. Sebujur aja, tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi. Kalau kita anak di awak sini tujuh lapis langit dan bumi. Bumi ini nah, ya awak kita, hitung kan tujuh lapis kita nih. Bulu, kulit, urat, tulang, darah, daging, utak sumsum, tujuh lapis. Bumi ngarannya. Langit pang, langit tu kalimat daripada ruh. Nah, napa tujuh lapis? Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Siapa nang ada di antara keduanya, jar Allah Ta'ala? Aku nang ada. Di antara jasad dan roh tu aku nang ada. Di antara jasad dan roh tu aku nang kuasanya. Nah, ka mana artinya roh? Ka situ jua jasad. Han. Ibaratnya roh umpamanya handak ka gambut, jasad handak ka gambut jua. Siapa nang mangumandu roh? Aku, jar Allah Ta'ala. Cuma aku ini gaib, ikam nang nyata, ujar Allah Ta'ala. Nah, ikam nang nyata, cuma bangaran ikam. Ngaran ikam tu ngaranku jua. Lihat ikam tu lihatku jua. Nah, Makanya itu satu wujud, satu nyawa, satu rasa, satu rahasia lawan Allah Ta'ala. Rasakan nah. Kada usah ngalih-ngalih, handak bajumpa lawan Allah Ta'ala, buat dalam kamar, pajahi lampu. Atau handak paling nyaman dah, nah, pajahi. Bediaman kita, ada kada garitik batin? Ada kalo? Nah, siapa nih itu sebenarnya? Ada lah lagi artinya basuara, ada lagi kalo? Nah, itulah diri nang hak. Ayo, tak jar handak kaluarnya. Kanapa batis bajalan? Nang handak kaluar tu di dalam tadi. Nah, siapa nang di dalam ni tadi? Nang hidup kada? Jakanya kada ada nang hidup. Nah, makanya artinya di situ tadi kan jasmani, hati, roh, Nur Muhammad. Nur Muhammad, roh, hati, jasmani. Pian sehari semalaman hafal kaya itu ja nah. Sambil bemasak, jasmani, hati, roh, Nur Muhammad. Nur Muhammad. Apa jar abahnya nah itu? Cara mahapal tuh kaya itu pian dibolak-balikakan gitu nah. Jasmani, hati, roh, Nur Muhammad, Nur Muhammad, roh, hati, jasmani. Kan? Ampat kawan nah. Inya pian nang tuha-tuha ni kada usah lagi nang diberikan hafalan-hafalan nang panjang-panjang tu nah. Hafalakan ujar yang ini umpamanya ayat 1000 dinar, kada hafal lagi nang ngaran Tuhan ni sudah. Jadi nang nyaman-nyaman jadi pelajari. Nah, jadi nang ngaran artinya ilmu tasawuf, ilmu marifat, kada semua orang nang bisa menerangkan lah, kada semua guru nang bisa menerangkan, ampun maaf. Tahu ai inya tasawuf, tapi kada kawa menerangkan. Kenapa jadi kada kawa menerangkan? Kitabnya kadada. Kitabnya ada dibacanya, cuma menerangkan, memaham, memudahkan paham kepada si murid ini adalah, ada ulun membaca buku ada lagi kah? Nah, bukan kada kitabnya, kitabnya banyak, tapi pian banar ya, mun ulun membaca kitab, pian kalau lawas hanya mengerti. Nah, wujud artinya ada kaya itu aja keterangannya. Dalilnya jar, anu baharu alam. Nah, baharu alam dalilnya. Nang kada baharu napa? Terlapas. Nah, itu dalilnya. Habis di situ aja tauhid tuh. Jadi nang kita menerangkan supaya paham murid ini di utak lah. Nah, di situ jadi alasan orang kebanyakannya nih, ampun maaf bang lah. Kebanyakannya ujar guru-guru apa? Apa aja belajar tasawuf, pikir tauhid di sini gin jar, kada usah ketinggi-tinggian jar. Nyata ai gurunya tu takutan kalau ditakuni tasawuf karena kada ada beisi. Ada jua beisi tapi kada kawa menerangakan. Nah, inilah. Jadi jakanya gurunya tu ai pelajari ikam tasawuf bagus. Kalau nya aku nih ya bisa tahu aja pang, cuma kada tapi kawa aja nah. Jakanya kaya itu kan bagus. Nang ini kadang-kadang gurunya apa belajar tasawuf jar. Berarti gurunya itu kada tahu. Ulun wani memadahakan munafik. Kenapa jadi munafik? Karena disuruh dipelajari itu kan pakai tauhid dan tasawuf. Pakai itu laksana daun-daun. Nah, kalau nya tauhid, batang. Kalau nya tasawuf, buahnya. Nah, katiganya kala, maulah, buahnya batangnya ganal, daunnya kadada, buahnya kadada. Kada mau kala, umpamanya pulang, anu nih, batangnya ganal, buahnya kadada, daunnya kadada, sia-sia pulang. Buahnya aja pernah ada, dari mana buahnya? Pohon kadada, daun kadada, manyuntan banar inya. Nah, jadi artinya pakai daun-daunan. Bilanya handak duduk dipakai, berarti labat daunnya. Bilanya handak duduk di tauhid, ganal batangnya. Bilanya handak duduk di tasawuf, ganal buahnya. Biar umpamanya batangnya halus, nah, tapi buahnya ganal, apa nah? Waluh. Yalah. Batangnya halus, tapi pang buahnya ganal, nang ini nang istimewa. Nah, jadi jaka istilah itulah artinya, bilanya belajar ilmu fikih itu belajar aja, cuma jangan dicampur lawan hakikat. Kaina inya bingung lah. Nah, rancak ulun memadahi, jakanya istilah pelajari aja syariat. Itu kan tersalah, karena fikih itu hukum Allah tu bujur aja. Cuma bilanya terjun ke dalam ilmu hakikat, kadada lagi kisah amal ibadah. Nah, ini nih, kenapa jadi kadada kisah amal ibadah? Ai nang baamal tu siapa nang baamal, kita kah, Allah Ta'ala kah? Nah, kaya itu pada hakikatnya. Kada, kita kada baamal. Makanya ampihan kita baamal, ampihan kita sambahyang lah. Dasar bujur, ampihan sambahyang lo, wani mamadahakan ampihan sambahyang. Belajar tasawuf, ampihan sambahyang. Nah, makanya banyak hala di sini. Nah, makanya orang tasawuf ini udah kacar utak tu nang bapikirnya hukum akal. Bujur kah kada? Bujur kah kada? Kan bujur jua, baampih kita sambahyang, ampih pangakuan kita. Makanya kita pun ampih bajikir kan di dalam kitab Durrun Nafis itu ada ana tubu man qala la ilaha illallah. Aku bertobat mangata jikir la ilaha illallah. Kanapa ya jadi bertobat mangata jikir la ilaha? Hanyar imbah bajikir jar. Kanapa jadi baampih? Nah, maksudnya ampih kita nang bajikir. Nang bajikir tadi siapa? Nah, nang diri nang hidup tadi nang bajikir, kada nang jasmani ni pang bajikir. Muntung ni kada kawa bajikir, jakanya kada ada durungan diri Allah Ta'ala tadi nah. Taliur sudah ulun manarangakan. Ini ya sulit mahampirakan paham ini, dasar sulit lah. Nah, jadi kada kawa sembarangan ilmu tasawuf nih. Nah, jadi artinya di situ kada tapisah lagi dengan Allah Ta'ala, yakini pian. Yakini kada tapisah lagi dengan Allah Ta'ala sampai inya maninggal kada tapisah. Bilanya tapisah lawan Allah Ta'ala, iya nang buruk dikuburakan urang, iya nang hancur tulang belulang lah, patahan tulang, dagingnya kadada lagi. Berarti kalaunya kita pikirakan, nah lah kita pikirakan. Masuk ke dalam tanah, masuk ke dalam kubur, daripada tanah kembali kepada tanah, masuk ke dalam kubur, berarti mun masuk ke dalam kubur, bagana di tanah, ada kalo pertanyaan Mungkar Nangkir, bujur aja, wajar. Ada ajab kubur, wajar. Ada siksa kubur, wajar. Karena inya mangaku dirinya daripada tanah. Coba jangan mengaku daripada diri tanah. Lihat, bilanya urang meninggal, apa bandira nang batajak bacaannya? Nah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asal datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Amun nang kembali kepada Allah tu kadada harapan bagana di tanah, kalo nang ngaran kembali. Bilanya kembali kepada Allah di dalam genggamanku, jar Allah Ta'ala, nah. Mana hak malaikat Ijrail mencabut? Kadada hak. Ini hak aku, jar Allah Ta'ala. Karena inya mengaku jasmani itu, jar Allah Ta'ala, ampun aku, hatinya tu ampun aku, rohnya tu ampun aku, dan diriku nang ada pada dirinya. Kita ni sebuting aja membuang pangakuan wujud kita. Jangan kita nang baisi wujud, itu wujud Allah Ta'ala. Jangan kita nang basifat malihat, lihatnya Allah. Nyaman banar kalo ilmu tasawuf ni, ilmu ma'rifat ni nyaman, kadada nang tinggi, kadada nang ngalih. Cuma urang kadang-kadang karena inya bisa babacaan, karena marasa dirinya alim, lalu artinya urang manarangkan masalah ilmu tasawuf, urang nang balajar ilmu tasawuf, lalu dipadahkan katinggian. Padahal urang nang mamadahkan katinggian kada bisa balajar. Jakanya nang mamadahkan katinggian tu, nah lah, insya Allah 10 kali turun ulun wani manjamin paham. Asal mangarti aja urangnya. Nah. Kada bujur biar nang artinya nang 10 kali turun nah. Asal lepas saja umpamanya syariat dulu. Ini kada ada urusan nang baaliman, baharat bacaan, kada. Pacangan kita bulik, amun kita bulik umpamanya kada tahu tujuannya kaya apa. Iya nang hancur lebur tulang belulang. Contoh umpamanya. Nah, kita umpamanya baisi pahumaan, lalu kan tumbuh sudah banihnya mangatam kalo. Mun kita mangatam, wadah kindainya kadada, kamana banih maandak? Andak di tanah di palataran, dimakannya tikus, habis kada banih nang 1000 balik. Tapi kalau nya sudah kindainya ada, kita mangatam nah buat dalam kindai. Sudah ada makrifatnya nang di dalam batin, kamana amal ibadah menujuakan nih ka sini nah. Ka dalam batin kalo. Kada mau kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'alanya di mana? Ya pada diri ini tadi. Jadi nah ka sini. Ini kiamat ya. Ya. Jadi istilahnya itu sudah ada wadah. Ada wadah kindainya. Pian mangatam mah. Andak, mangatam andak. Apa wadahnya? Ya ma'rifat badahulu. Makanya itu sudah badahulu awaluddin wajib binnas ma'rifatullah. Awal-awal agama wajib bagi manusia mengenal Allah. Kadang orang mengenal Allah Ta'ala di tawing aja, bukan mengenal nama nang di tawing, kada. Mengenal nang namanya di situ, di mana ampunnya nama. Nah, karena setiap nama pasti ada orangnya. Nyatakan orangnya, nih nang orangnya. Nang turun naik ini ya jua. Nang turun naik nah. Mendapat nang ilmu di sini kan selamat dunia akhirat nah. Di sini yakini aja lagi. Karena kita bersumber dari kadada. Nah, bersumber daripada kadada. Lalu diadakan kita kalo, hak diadakan. Kemudian tiada lagi. Kadada kalo kita, nang ada tu siapa? Roh Allah Ta'ala. Nang ada tu siapa? Jasad Allah Ta'ala. Nang ada tu pang hati Allah Ta'ala, ampun Allah Ta'ala saikungan. Jadi kita baamal baibadah, ngarannya lalu ikhlas lillahi ta'ala. Nya nang ngaran ikhlas ini bukan diucap, aku jar ikhlas saja jar baamal baibadah. Itu kada ikhlas ngarannya. Nang ngaran ikhlas itu artinya hilangkan nang pangakuan diri kita nang kita marasa baamal baibadah. Hilangakan, itu nang ngaran ikhlas. Jadi bila baamal baibadah siapa? Lillahi ta'ala. Nah, di situ artinya nang ilmu nang takuyak jurang. Makanya artinya di situ ujar Allah Ta'ala, "Insanu sirri wa ana sirruhu." Insan itu rahasiaku dan akulah rahasianya. Insan bahasanya dua, secara fikih, secara tasawuf, secara syariat, secara hakikat. Kalau secara syariat kan dengan insannya awak, itu secara syariat. Kalau secara hakikat itu ruh. Nah, jadi secara hakikat insan itu ruh, jar Allah Ta'ala, ruh itu rahasiaku. Jaka istilah kita itulah, ruh itu aku. Nah, di situ. Jadi ruh kan yang dicabut. Ruh dicabut, ujar. Itu bujur aja di dalam hakikat, di dalam syariat. Padahal ruh itu kada dicabut, karena ruh Allah Ta'ala mau lah mencabut. Malaikat maut berarti mencabut, mun Allah Ta'ala kada mau. Sedangkan malaikat maut di Allah Ta'ala menyuruh. Jadi kada bercacabutan lagi. Kenapa? Kembali lah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Asal datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Makanya di situ kan ada, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Jakanya istilah kata itu, wahai jiwa yang tenang, kembalilah engkau ke pangkuan Allah Ta'ala dengan rela engkau pulang tanpa dipaksa. Jadi kada bapapaksaan, kada bacacabutan nah. Kutang pamannya nang bacacabut, maka Israel bakakarasan kada. Karena kita mengaku diri kita kada ada, nang ada nang hidup, nang hayat hidup diri Allah Ta'ala, itu bagiannya ada ruh pada diri kita. Ruh itu sifatnya Allah Ta'ala, itulah kenyataan zat wajibal wujud Allah Ta'ala. Dan nyaman banar kita ini belajar ilmu tasawuf nih. Belajar ilmu tasawuf nih dua aja kuncinya. Allah lawan kita dahulu. Lah, tiga Muhammad sebuting. Mak kasar. Ada kada makan nih. Udah ngasindok bang bumbunya. Ada makanan malam teh. Raihani nang bermainan tuh nah. Nah, jadi ini ilmu wali ngarannya nih, ya ini ilmu wali. Nah, jadi artinya ada berpendapat, "Mbak, jarang itu, jar ilmu wali, apa kita belajar yang itu?" Nah, ilmu wali itu ilmu dari mana? Ilmu dari Rasulullah. Kalau ilmu daripada Allah Ta'ala, nang ini, nang dikaji, nang bujur-bujur. Makanya kan orang tuh dilihat kada, tapi amal aja dilihat pada zahirnya alim kada, tapi orang matinya kena nah. Matinya bakaramat, lihati aja, karena ilmu di sini. Bah, maulah Tuhan diri Allah Ta'ala menyakiti dirinya. Kalau kita pikirakan, asal kita meyakini di sini. Karena kita meyakini bahwa diri kita tuh dasar bujur-bujur kadada. Nang ada ini hanya kejahiran. Nah, kaya baterai jam lawan jam. Jam dinding berputar kalau nah. Jam dinding itu karongkong aja pacul, baterainya kada kawa bagarak. Baterai itu anggap saja ruh. Nah, di dalam ruh itu apa? Ya, diri Allah Ta'ala. Di dalam baterai itu apa? Ya, nang bubuk-bubuk tuh lah, itu anggap aja. Nah, itu cabut baterainya kada kawa bagarak jam ini tadi. Jadi jam nang ini nya berputar karena ada baterai. Manusia kawa sembahyang karena ada ruh. Ruh kalau nang maulah sembahyang. Jadi nang sembahyang tuh ruh, ruh itu diri nang sebenar-benarnya diri. Nah, sampai kada mengerti sakit kepala ulun gitu nah. Makanya sulit untuk menghampirakan paham nih, pian. Sulit kalau nya manarangakan ini nyaman aja. Cuma nang maulah nang paham ini nang ngalih banar. Ayo dulu, yang penting kan artinya jaka istilah gulaan tuh dilumu-lumu dulu. Dilumu-lumu, ah. Ah, karena ada nih lawas sajam lagi kita. Ah, jadi nyaman kalau kada berpisah lagi lawan Allah Ta'ala sampai mati. Kada berpisah lawan ruh. Inya nang orang meninggal itu ruhnya banar ya, kada lagi berfungsi, kada lagi keluar nah. Nang turun naik napas ini kan tuh napas ngarannya hinak lah. Bila di dalam ngarannya ruh. Bila di atas tadi kan nur lah. Bilanya di atasnya diri Allah Ta'ala. Bilanya ke bawah Nur Muhammad, ke bawah ruh. Bilanya keluar ya napas ngarannya nah. Berhenti napasnya lah. Napasnya kada ada lagi, ruh nang ada. Ruh kada kemana-mana, ada aja di awak ini kada berpisah. Ini ruh pahamnya lah, ini jasad nah. Nah, ini ruh, ini jasad nah. Nah, ini kala begabung, cuma nya kada tagatuk, cuma begabung kene. Keluar ruh ini tadi ya, jadi napas nah, hinak nah. Kawa kalau bergerak manusia, pakainya meninggal, ampihnya keluar bagian sini. Ada kala tanam ke bawah tanah, maulah buruk jasmani ini, inya kada bisa lawan ruh. Ruh ini kan diri Allah Ta'ala, ujar jasad, ujar Allah Ta'ala, ya dan diangkat nah dengan rahmat dan kasih sayang Allah Ta'ala, ya nang kadada di dalam kubur tuh. Nah, di sini. Paham bubuhan gilak lah. Nah, jadi artinya di situ harus kawa membedakan, oh ini roh, ini jasad. Roh itu bagian daripada Allah Ta'ala lah. Tapi biar aja to the point-nya roh itu Allah Ta'ala, biar aja itu kada apa-apa. Nah, karena sudah tahu ilmunya. Mun kada tahu ilmunya, jangan dipadahkan roh itu Allah Ta'ala lah. Kan di situ ada rumusnya lah. Kan nur. Nah, Nur Muhammad ya diri Allah Ta'ala. Imbah itu pulang kepada roh hidup. Nah, imbah kepada roh hidup, lalu nampak kepada awak. Lalu roh ini tadi inya nah turun naik. Lalu menjadi hinak napas ngarannya. Bernapas lagi nah hari-harinya nah keluar aja. Hu Allah, hu Allah jar nah. Allah, hu Allah. Nah, aku Allah jarnya nah kita berjalan apa? Jadi kada disambat lagi nah. Malihat nang ini karena malihat. Amun nang ini kadada kawa latihan malihat. Siapa nang malihat? Nah, siapa nang bajalan nang ini kalo? Ampih nang ini bakaluar nah, ampih bakaluar kalo ka dalamnya. Bilanya ka dalam berarti ampih bagawi. Tapi hidup haja roh tadi, cuma kembali kepada alamnya. Asal urang akhirat. Lalu keluar dunia ngarannya lah. Bilanya keluar roh ini tadi dunia ngarannya nah. Urang akhirat ada di dunia. Lalu keluar masuk, keluar masuk nah. Bak ada di dalam. Nah, meninggal kalo. Meninggal roh lawan jasadnya kada kemana-mana, dimandii, dikain kapani, lalu ditanam. Mungkin lah roh Allah Ta'ala ni mambiarakan jasmani ni ampunku jar Allah Ta'ala. Roh ni ampunku, kada mau kalo mangecahkan, iya nang diangkat kalo. Nah, itu ilmunya. Jadi amalnya itu tambahi aja lagi. Jadi jangan dilapas sembahyang lah, biar sehari ini sekali kah dua kah tasarah aja dulu. Yang penting jangan dilapas. Kalaunya orang artinya melepas daripada sembahyang, itu bukan tasawuf sempurna ngarannya. Karena kan Rasulullah aja datunya tasawuf kalau kita berpikir, datunya tasawuf. Kenapa sidin? Jangankan nang wajib, nang sunat aja digawi sidin. Kan itu orang nang ilmu, orang ma'rifat ini makin tinggi ilmunya, makin kuat amalnya, kadada melemahkan daripada hukum syariat. Tahu lawan Allah Ta'ala, cuma tahu lawan Allah Ta'ala artinya gawi amalnya pulang sekemampuan kita supaya ada baciri barang lah sebagai tanda orang yang Islam. Karena jar Allah Ta'ala di situ bainal abdi wa, jar Rasulullah, bainal abdi wa bainal kufri tarkus shalah. Perbedaan antara orang Islam dan non Islam itu di salat. Bilanya inya kada salat, berarti ma'rifatnya kada sempurna lawan Allah Ta'ala. Kesempurnaan daripada ma'rifat, 13 tahun Rasulullah menyempurnakan ma'rifat, di mana menyempurnakannya? Di salat. Karena salat itu hasilnya as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu adalah mi'raj bagi orang mukmin. Mi'raj itu artinya bajumpa, batamuan kalo. Bilanya artinya inya sembahyang, kada batamuan lawan Allah Ta'ala, berarti itu ngarannya bukan sembahyang. Banyak orang sembahyang kada tahu Allah Ta'ala kalo. Nah, jadi nang ngaran sembahyang itu artinya batamuan dengan Allah Ta'ala. As-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu mi'raj bagi orang mukmin. Jadi mi'raj itu bajumpa, batamuan, batamuan kada? Batamuan kalo, nah, Allahu Akbar. Nah, batamuan. Kita kadada, siapa nang ada? Nah, batamuan. Bukan kita artinya melihat Allah Ta'ala dulu, kita ada, Allah Ta'ala ada, kada. Maksudnya kadadaakan diri kita, dasar kadada. Siapa nang ada? Diri Allah Ta'ala. Nyatakan bahwa nang ada itu si ada jua. Kan simpul am sudah amalnya manggiring aja lagi. Tasbih kah, salawat kah, jikir, tasarah. Inya urang nang baamal ibadah ini bukan artinya di sajadah juhur, asar, maghrib, isya, subuh aja, kada. Parasaan kita di jalan pun umpamanya nah, jikir, atau nang turun naik napas, atau kita ingat, oh ini Allah Ta'ala nah menggerak, melihat, berjalan, itu gin namanya amaliyah jua. Bukan artinya nang juhur aja, asar, maghrib, isya, subuh, kada. Itu amal urang syariat. Kalau urang amal hakikat, inya kada bawaktu. Kalau amal urang syariat bawaktu, juhur sembahyang, asar, maghrib, isya, subuh. Kalau urang hakikat kada bawaktu, 24 jam non stop. Di mana andaknya jar? Guring kawa jua baamalnya, kaina kawa lah. Ini pang nah. Turun naik kalo, hu, Allah jar. Hu, Allah. Pian guring tetap ai jua nah. Jadi bilanya mangaruh tu jangan disariki laki lah. Ini bajikir, ini bajikir lah. Alam yang gue tadi kan nang dinding asal diri itu dipakai anak guring, anak kemana-mana. Ulun bacakan sekali lah nih, untung bahapi nang kada bahapi kada tahu nah. Ulangan minggu tadi. Nah, ini ulangan minggu tadi. Ini namanya dinding asal diri. Sampai ke meninggal kena dasar lenyap. Aku alif Allah, masuk aku di dalam lam jalalah, lenyapku di gairullah, hilangku di dalam kalimat La ilaha illallah. Hilang lalu kita kada ada, siapa ada? Nah, illallah nang ada. Nah, apa lagi kala? Nah, alhamdulillah. Jadi bila handak guring baca itu handak ke mana pun sampai mati kena itu. Itu jakanya istilah pedang tuh bujur halus tapi landap, itu ngarannya dinding asal diri. Nah, nang ngaran dinding ini kita kan di sini, nah, kawalah orang menembus, kawalah malaikat mencabut, kada kawa, karena kita kadada. Ngaran kita kadada, siapa nang ada? La ilaha illallah nang ada. Kadada wujud, hanya wujud Allah Ta'ala. Jadi kadada, tadinding sudah kita, kadada lagi. Siapa nang ada? Nah, itu nang dinding asal diri. Handak guring, biar kita kada babaca napa-napa, itu gin cukup. Kadanya kawa pang tamimpi mangapung, setan mangapungi, tamimpi ditaguk hantu. Hantunya nang kada wani lawan nang illallah tadi. Nah, jadi artinya kita bamasuk bulat ke dalam wujud Allah Ta'ala. Makanya kita ini bujur-bujur menuntut ilmu, bukan hanya sekadar mendengar, tapi meresapi, kita memakai di situ. Nah, bujur kada? Mun kada tapi pemahaman parnya, nah, direkam kan di sini, kada tapi pemahaman parnya. Jadi artinya sehari semalaman buka harus, nah, kada begagawian lagi. Nah, jadi istilahnya gara-gara menuntut ilmu lawan artis ya, harap kada begawi lagi ya. Tapi benih banyak di kindai gitu nah. Iwak banyak di pati ya. Kada apa-apa sih, dangarakan ada urang persiap. Nah, itulah nang ngaran dinding asal diri, coba kan apa kain itulah. Nah, itu artinya bukan di dunia aja, tapi artinya masuk ke dalam kubur pun artinya dasar kadada. Sekali lagi ulun menyambatakan lah nang kana mana kada bahati nah. Aku alif Allah, masuk aku di dalam lam jalalah, lenyapku di gairullah, hilangku di dalam kalimah la ilaha illallah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.